Beşiktaş taraftarına soruyoruz. Fikret Orman tekrar başkan olmalı mı? Başkanımızdan memnunuz. Çok güzel adımlar atıyor. Bu sene çok iyi olmasa önümüzdeki sene bayağı iyi olacağını düşünüyorum. Olmamalı. Yaptığı yorumları hiç beğenmedim. Adamın bir vizyonu var bence. Kulübeyi de gördük. Yani tekrardan gelsin. Yedi ama yediği kadar da kazandırdı. Fikret Orman paralar nerede? Fikret Orman paralar nerede? Olmalı. Yani ben ciddi bir yönetim problemi, yönetim zafiyeti görüyorum. Yani geçen sene vaat edilen hiçbir şey neredeyse gerçekleşmedi. Hasan Arat bir güven verdi ama Fikret Orman gerçekten geri dönmeli yani. Ben mantıklı görmüyorum ya. Başarılı olup da tekrardan geri göreve gelen insanların tek başarılı olduğunu düşünmüyorum. Bence Hasan Arat'a güvenebiliriz. Kendisi gerçekten çok gelecek vaat ediyor benim için.